Comtesse de Noailles, exactitude, les soirs de Rome, Espros, pays du soir, Italie. Du balcon de l'hôtel où je suis, via Veneto, je regarde l'éclat du jour lutter avec le crépuscule. Le soleil, plus animé encore à son fiévreux déclin, jette contre les fenêtres de ses tambourins d'or. Un petit orchestre ambulant passe dans la rue, y fait retentir un instant sa provisoire musique. J'entends surtout qu'une enfant dans la pauvre troupe joue de la flûte oranaise. Tout exulte du dernier sursaut du jour. Dans l'espace, la chaleur traîne sa moite chevelure ambrée. Le tumulte du soleil couchant fait songer à une somptueuse tragédie d'Orient, où le prince, écartant son manteau de pourpre, vient se poignarder sur les degrés de marbre de son palais ouvert. Le silence s'était installé, mais un orgue de barbarie à présent tintait cette pénétrante musique brisée, dissémine et corrompt le noble éther, lui communique son voluptueux poison. Et puis, l'espace, uniformément apaisé, ne conserve de physionomie que ce qui a encore de regard, que ce qu'a encore de regard, une paupière fermée. C'est l'heure où les terrasses et les jardins de Rome surplombant la ville, et toute rumeur contemple les cieux, exalte vers eux l'encens des fleurs, écoute la mystérieuse harmonie des étoiles, ce chant des sphères célestes que nous entendrions, dit Pythagore, s'il n'était pas éternel. Sur la Via Nazionale, le vieux jardin Aldobrandini avance un promontoire de feuillage romanesque et de senteurs. Dans l'espace safrané, les pétales des camélias choient avec une mollesse si rugueuse. Des plates-bandes à l'abandon se dégage la suave pourriture des mandarines tombées à terre. Opulence et dédain de la nature. Une légère fumée monte dans le ciel pâli, d'où s'échappe-t-elle? On ne peut savoir que la fumée est fascinante sur le ciel de la cité romaine. Ainsi s'évanouissent les fastueux nuages de l'incendie que Néron présidait en chantant, ainsi fumaient, semblables à des torches résineuses, les corps des suppliciés. Le feu
que les vestales entretenaient l'encens du temple de Vénus et Rome rejoignait avec la même nonchalance fougue ce solennel azur. Ici, c'est d'en haut que les morts pèsent sur le cœur des vivants. Ah, dans quel cercle étroit, petite Rome, vous avez pressé des dieux, des rois, des héros, des vierges, des martyrs. Le pourpre Colisée, au loin, apparaît comme une cuve gigantesque où quelques Bacchus frénétiques foulent encore le vin des âges. Bientôt tout s'estompe dans les vapeurs du soir, et je regarde avec plus de précision le couvent des Capucins qui fait face au balcon où je m'appuie. Sur une terrasse de terre cuite couleur de topaze, un de ces moines affairés penche son arrosoir qui englobe d'eau fuselée des pots de faïence bleue où croissent des lys, des pétunias, de petites palmes. Je vois sa robe de bure, sa barbe au chanvre blanc, sa sèche corde lierre. Avec quelle quiétude, quelle foi, quelle confiance en Dieu. Dans cette plénitude du soir, il prépare les arceaux des jeunes rosiers de la vigne flexible, tout le frémissant tissu vert qui enguirlande la terrasse et flotte comme une tente légère sur une barque indolente. Il rôde, s'occupe, et puis suspend son travail et rêve. Soudain, la cloche du couvent sonne dans le campanile ajouré. Alerte, elle s'agite, disperse ses vibrations pathétiques si liquides qu'elles semblent arrachées au cœur de cristal de quelque naïade surprise. Par ses vifs mouvements, la cloche noire et rapide fait jaillir hors du léger clocher des jets d'hirondelles effarées qui tournoient en désordre et paraissent être les visibles notes de l'air mélodieux. Une indicible tendresse comble l'éther pacifié. Sur la terrasse couleur de miel, le gras capucin ayant de soin lourd arrosoir, de son lourd arrosoir, satisfait le doux instinct des fleurs, s'accoude au mur bas et se repose. Vieil homme en robe de bure qui, ce soir, le crâne couvert de ta calotte,
brune, mêle ta barbe tordue au feston du jeune pampre et apparaît soudain comme une blanche chèvre sur ton jardin mural. Tu vis facilement, tu bois l'air, le parfum, le vent tiède. Tu possèdes l'horizon. Les douces choses sont faites pour toi. Les harmonies du silence emplissent. À cette heure bienveillante, ton corps ralentit. Un sang aisé glisse dans tes veines. Tu es le roi aérien du crépuscule, le pape secret et libre de ta belle cité. Vieil homme, la vie, je le sens donc, est favorable aux hommes détendus, car cette jeune femme qui passe dans la rue au pied de ton mur aromatique, si tu te penches, tu peux la voir. Elle ne marche, elle ne respire, elle ne regarde, elle n'est mouvante, vivante que parce que là-bas, j'imagine, dans quelque voie étroite de la cité romaine où la chaleur consterne, les fenêtres entrebâillent et un jeune homme l'attend et la désire. Elle mourrait, crois-moi, s'il s'arrêtait un instant de songer à elle, de rêver à elle, de la désirer. Dans la jeunesse, ce n'est pas la vie, c'est l'amour qui est une raison de vivre. Toi, tu es assuré de durer ce soir, mais elle, à cause de la force même de son être, est bien moins protégée. Tandis qu'avec tranquillité, tu reçois les dons légers de l'espace. Elle ne reconnaît plus les liens qui l'attachent naturellement au monde. Elle a cédé toute puissance à celui qui règne sur son âme obsédée. Ainsi donc, ce ciel du crépuscule, varié comme un sensuel visage, ses compacts arômes, contrées aériennes, toutes les délices de l'horizon, le vieux moine en accepte le réconfort, tandis qu'elle, la jeune femme, en supporte la sollicitation infinie. Le lent capucin ventrudiforme semblable au loup lorsqu'il vient de manger le petit chaperon rouge quitte la délicate terrasse et disparaît sous l'arceau de sa fraîche maison de poterie. Hélas, cette plateforme protégée par l'espace immense et léger va-t-elle rester vide, inoccupée cette nuit, où l'azur est si plein
de douces attentions, des anges bénévoles ne vont-ils pas jeter la clé de ce jardin parfait à deux enfants enivrés qui s'en viennent peut-être derrière la colline par la sèche route d'Albe, la longue? Sur le carré de pierre fleurie qu'est la terrasse des Capucins dans la Via Veneto, ne verrais-je pas s'accouder et pleurer ensemble, mesurer l'insuffisance de l'effort qui joint le désir au rêve? Souffrance, souhait, sanglots des convenus, qu'importe. Je regarde la nuit transparente. Se peut-il que des rosiers consentent à croître pour de sombres ermites, que la vigne prépare pour eux la grappe pompeuse qui semble convier de jeunes bouches à la multiplicité des baisers que les petites palmes se plaisent à leur distribuer un parfum d'air rafraîchi, et que quelque chose enfin consent à servir qui ne serve pas à l'amour. Dans cette rue même fut trouvé sous le sol, détrempé d'un matin de printemps, l'incomparable Aphrodite, que j'ai vue au musée des termes. Quelle est belle cette Vénus naissante, ingénue, s'élançant du suaire des eaux, hérissée d'orgueil et jubilante. Grec des Grecs, j'ai touché votre bras couleur d'ambre, votre narine renflée, enivrée et joyeuse qui semble aspirer l'air avec fougue et le hennissement d'un impatient poulain. J'ai interrogé votre rire extatique et carnassier. Dans des nuits pareilles à celle-ci, ne va-t-elle pas, cette reine érigée, amère conductrice des mondes, ne va-t-elle pas, soutenue par les deux joueuses de flûte qui la maintiennent au-dessus des flots, se glisser dans les rues endormies et traînant à son genou la limpide vague ionienne, ne répandra-t-elle pas sur la ville qui l'avait bannie un si fort ruissellement que demain, à l'aurore, les carillons de bronze de toutes les saintes Maries de Rome ne retentiront plus à nos oreilles que comme les flèches
cloches de la ville. 10 engloutis.